Lau, Bapa. Tebesi. Lara temu fanödö wali berua. Ba wamareso Laza Satabö, hege Setekiko. Esi sumangegu khöma are se onö. He föna-föna dawögu andre. Ökhoni khögu mai fu'ahi. Manö si tenga matua bodo are se. Hai fele fangalua waragu si bada'ö. Tola manö na ia khöu, eh. I'olifu'ö ya'i. Böi no fatunda khö ndra satuagu, wa lö alatö tafalua waluada. Fagölö ita berdoa. Böi mibusisi'aikö dödömi nogu. Mi'angeraigö wa'aurimi fönada andrö. Ya'e Laza nogu, na omasi'ö molaza ba mihalö. Ya'ugö göi Sumi, bakha tori'ö awö Gadi'a andre ua. Ae'e sa ba zikola he, toröi ami nogu he. ba khöda sibai, Ama. Ba lau ua! Uŵa'ö khöu nasa mege ba loi. Mege ge ba da'ö, yomo. Anana. Ya'aga uganö mege Santi. He fangali ninagu, lö mabaero lasa. Lö mangado. Marasa kamu. Wes beda bu moto ini. Si manö ba wa'auri ba fasa andre faha. Si lö awöli-wöli ba wa'erege dödö. Ha ba wangalui soguna ero ma'ökhö. Odödögö manö ua ba fa'a. Ma so sa rezekimö dania miföna. Hadia, ami do halö kedai danö ga. Böi sa'ae Sumi. Ohuga wa ya khömi duma. Eh, Santi! Santi! Hana, Mama? Ahalö khögu sodo ndre ua. Ya, Mama. Be tou andrö. Hezo möi ba, Mama? Mogai gitö. Hana ba mogaya-gaya na me mogai gitö ba, Mama? Ba hana ba sofu ba? Hezo numalö bapagu andre? Hana lö mangawu-ngawuli ia? He Sumi, sindruhunia me no alado wanguma'ö khöu. Hadia ba dia, wa manö? Hewisa me no öfagurudo wanura, he göi fombaso? Ba lö göi öfaguru'ögö ba bahasa Indonesia ba dia. Na lö fati ba khöu ba Sumi, alai wamuso dödögu. Lau bale, memang tabategö tola mörö ua. Lau ba Sumi, saohagölö wahe. Ba tola mangandrö fatola mörö ita. He Ama si so ba zorugo, ma'andrö saohagölö wondrorogö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre. Ba matötöna zui khöu, ena'ö rorogö ndra'aga ba zi sara bongi andre. Yaduhu. He Sumi, tola mörö. Di sana. Malau li mane ndra'ugö. No falukha ndra'aga nasi dakadia wesana. Ba da'a si'ai so ia mihauga bongi, no ilo mörö-mörö. Hezo, sayang? Amadora una ba diri dorosa. Hezo töra ia ba diri dorosa? So nomo duada mihauga bongi wesana. Ba da'e i'ohegö akhi dakadia. Ana guli sano. Aku setuju na tidak ada kau. Lö gunania, Bapak. Börö no gakhönia safalua lö irai no sorahu. Ba ilö samösa eminai terlalu ba lowu da'e. Ubaloi 2 minggu töwa. Masa usöda lawa bara-bara da'e. Lau tana wuli sano. Ini mangawali dah. Edar. Alai na ba wamabuma-buma de sano. De teki kula lawo. Dia, mana dua sekolah, oi. Lau. Bio li fugau fama ya, odanya he. Lau. Ya'ahowu, kigu. Saya memasak. Saya makan di sawah. Saya makan sawah. Tenga. Eluahania na uŵa'ö, saya makan di sawah. Dania, ya'o manga ba laza. Na öŵa'ö, saya makan sawah. Eluahania, ö'a laza ya. Ö'a laza sa'ae. Ada gemui. Ya'ahowu, Pak. Ya, sumange, Pak. Apa ya, khöma ba apa nuari? Ya, gare, Pak, moroi ba Dinas Pertanian. Fatoharema ba da'a, mamareso hewisa keadaan laza khöda, khususnya ba lingkungan Ono Dau'ö Boto Gawu andre. Ada so zura pengantar moroi ba Dinas Pertanian, Bapak? So, Pak. So, Pak, ya'o ba Boto Gawu andre. Ba iada'e na isöda inötö wananö ma inötö wamasua. Baero da'ö, Pak, omasigö mena toröi ba desa Banua Garö mato fele fangalua. Ba hadia so nomo zi tola ma'agö mena zahatö ba zinga laza andre khöda? So ba da'ö naha si kosong siao, Bapak, zahatö ba zinga laza khö dua dasa'a. Si to'ölönia khöda ba da'a na'i, na so zi möi si ma'e da'a, khö dua da'a röla gamögamö yaŵa. Hadia tola ufasao ami ia da'a? Böi sa'ae, Pak. Da malui samösa. Ba na lö masöra dania, masofu ba niha zi falukha gabalanga. Da mege, Pak. Ba lau, Pak. Hadia lö u'ömö ba khigu? Mana ba bulu gowi andre buga. Be khögu mato 10.000 moböli ma'ifu khigu. Lau ba ga'a. Ba sagölu na'i zawena awi utaba, aina ba nomo mido fasawa. Lau ba khigu ya gefe. Na saohagölö ga'a he. Saohagölö. Lö faehu ba ehao wohalöŵömi ninada sa ba khigu. Fa'atabö-tabö döla göi ba zinga nosi andre wö ga'a. Mate satö nina ba tubu nono. Lau ubaloi yomo dania he. Awai laba fanau 10.000, laba fanau 20.000. Na lö ma'asui miandrö, ba mi'andrö samösa. Na da'a, hauga wanofu? Ah, sa'ae fanofu na warna si mane da'a ga'a. Ba lö utörö tanö ga'a e. He göi moto. Ba hadia i ba Nakhi? Ötugi boyodo sa. Ölui ia wö khönia da'ö, Fa. Ah, lö sa khöu da'ö Nakhi. Ya'i wö'i. Ayaŵa. Ese. Kuriagö. Kuriagö sa kuriagö. Tadu, be'e doföna wöi. Fulu si tadu, ah. Angawuli sa'ae ba Gunungsitoli, ya'odo dua migu da'a. Lau Bapa. Ba hewisa tasimö, Pa? Be khöma mole. Lau. Ah, lö fasa wolohe tasiga. Ha mege fanofu mege da'ö sa. Salania. Ya. Ah, da'a zamasi-masi dödö. Bali fatalifusö ita na si mane da'i. Saohagölö ga'e. Ya'ahowu, Dua. Ya'ahowu, nogu. Dadao. Ha afo khögu wonogu he, na omasi'ö mamadu bulu niwa ba ya'e. Saohagölö, Dua. Lö u'ambago ba lö ubadu bulu niwa. Ya moroi ndra'ugö andre ba. Na ya'odo andre Dua, moroi ba Dinas Pertanian, samareso hewisa wa'atabö bua wakhe ba laza andre khöda. Ya toröi'ö ba no. Andrö ae ba urugi tanö khö ba dawu, Dua. Fa'aragu ba da'a Dua, 14 ngaluo. Lau ba nogu so ba te'e si lö mufake ba da'ö. Na omasi'ö toröi. Ya'ahowu, Pa. Ya'ahowu, Pa. Ya'ahowu, Figu. Coba zahatö sini, Pak. Töra manö zinga misi da'ö, so dona ba da'ö bobo. Saohagölö, Figu, he. Lau, saohagölö. No orai de ba no mege no furi, e. Lau, Pa. Saohagölö, e. Lau zangandrö saohagölö, woi. Lau bara, taba khöda. Haogo-haogo bale. Haogo-haogo manö bale. Kartu. Betul. Ayo. Momo dokhö ua, abu 7000 tögi fegu. Ah, lö kau. Togu sawai. Ah. Ya, terima kasih semangat tuh. Bagaimana alasanmu? Namanya fabekhu-bekhu mesani khö mereka bara. Lö me dua kali mangera dua walu gagemu tuh misalnya. Lö manö sa tau bawa urigu andre. Lö manö kira moroi wa zökha ndru'u ndra'ugö andre. Ah, hadia manö khömi da'a na bale. Akha oroma nono matua bakha ba fasa andre. Milau. Mana ada maksud? No masuk. Bahana, Mas. Fabali, Lale. Wah, aku nasa bikin tuh harus murmur. Inoa da'ö le, ai lamane ita bakha ba fasa andre khömi. Ah, oya manö wö khöu sanogo ayomo. Kali manö. No, au sai bara, ain. Misalnya, yo. Nah, apa namanya saya? Idua. Ana no na lö iso ba nose döwi dua. Di'a döinia wönogu. Ahöli wa'ae dödögu nono da'ö. Heŵa'ae fa'owinia awai lewösi sara ba ngafu, ba lö khönia wangera-ngera dalaho narö zole. Ilau molaza, ilau mangihaogö naha gowi. Hauga fakhe me no laröi gulidanö ndra satuania. Tedö fi'amatonga ia da'e. Hadia lö ira talifusönia, Ba matana namania. So samösa dalifusönia matua. Ba lö mu'ila heza döröŵania. So laŵa'ö niha no möi ia ba Gandra, ba so laŵa'ö göi ba Gunungsitoli. Ha turia nirongo-rongoma. So namania sakhi ba nono waembo idanoi ba tenga solohe ba zi sökhi. Sagötö we'asonia ba nose andrö, ba da'ö mörö-mörö gasumi awönia. Ba hadia lö ata'u ira ba nose da'ö ba dua? Ba mbanuama andre, ba lö ono matua sagamu'i. Ah, mangandrö kefe khögu mega bongi nono matua da'ö ba dua. Ha manofu nomo andre. Ono matua sambö fangera-ngera zolau si manö wönogu. Na no ebua ia sa dania ba ibato. U'ara sagötö fa'ara toröi gasumi ba da'ö ba dua. Da'ö ae wönogu. No irai uŵa'ö khönia na so zi fatema sa'a ba nagole ba böi timbagö. Ya'ia ae da'ö ba dua. Hadia lö salania na möido fawu'a khönia mahemolu ba nose? Mangandrö saohagölö dödögu na'i da'ö ba nogu. Ma tola sa dania öfatunö khönia hewisa wonowi si baga. Ibo'e becada. Fagölö sibai wa'abölömi ninamö Nahi. Heyoga ösanohugö ba Nahi. Mihauga bongi wö ina, iŵa'ö möi ia misi fo ba doyo Gandra. Ba tenga ba da'ö numalö ia ina. Ba iada'a niha mega no midowalu ia ba Gunungsitoli ba lö si falukhagö. Hana wönia zi falukhagö ba wohalöŵönia. Ba andrö wa mangawulido ba nose andre. Haniha nawö ba nosemi andre? Ya'ia ga'a Sumi andre. Ba hulö no la'ohe ndra'ugö ira ama Sakhi mihauga bongi ba da'e. No wa'ae ba ina. Ba no ulau moroi khö ndra inagu Sakhi, te'e utaha wamatörönia. Ana ba so'a. Na lö fatiba khömi wö'i ina, omasido falulu khömi ero ma'ökhö. Ena'ö tola uhalö göi Laza. Hana honua bale fatema ba dödöma da'ö ba ö'ohe-ohe ba Lazou. Ya'ahowu dua. Ya'ahowu nogu. Hadia halöŵöma? Mangahaogö börö mahoni andre khöda. Hana wa so ba nogu? No lasugido mege ndra guruma wödua. Uang BP3 khöma, hewisa da'ö? Hadia BP3 ba nogu? Kefe BP3 wödua. Aha, bere tölu. Tenga BP3 wödua. BP3. Lau ba nogu, halö naha fulu nifagu andre. Hezo halö gefemö wae ba si dödö dua. No u'amawa khöda gae ba mbawa danö khö nina Pasakali. Ba töra 10.000 ba dua. Mibe'e böli gömi böra darua mikadia ba nose. Saohagölö dua. Saohagölö nogu, odödögö zi kolau he. Siap. Lau, Bos. E dua. Hezo gagu onöri. No möi ia ba Laza ba nogu. Omasi-masi ia khö gadia ba dua. No u'ila wa nogu, teroseikö dödönia we'amöi ba Laza ba nihalöŵögö gadia andrö. Ba fao dödö sawadu. Samösa ya'o nogu, faoseikö dödögu, me saekhu ba zi sökhi ia. Lau ba dua, mangawuli do ba nose wae. Saohagölö dua e. Saohagölö nogu, daidai ba lala e. Ya'ahowu, Gigu. Ya'ahowu, Pa. Hana, Pa? Me do uföfögi Laza andre. Ba lö u'ila hana wa itörö mönö hörögu ono alawe Bruti ba da'e mege. Ahöli dödögu wa bölönia mohalöŵö ba Laza. Dörö ono Boroko ni'ilamö andrö mege'e. Hana Bapa, hadia niŵa'öu? Na so ni'omöu wa manö. Böi arakhö ba da'a, na balinga ada khöda niha. Fabö'ö ira ba fasa, ba fabö'ö ira ba mbanua andre. Me do u'andrö ögu gömö idanö wöfigu. Hadia so ya'ö? So, iza tou ehalö. Ami sibai gömö idanö andrö khigu. Umu Bunga Sake. Wa manö na nuzu dödöu wö'i, Pa. Ofana wöi ba da'a, na latebu'ö tabu iraono dania. Hana wa ebolo lazamö andre? I'otarai da'a ofeta ba da'ö. Hana abölö sibai ndra'ugö wangohalö wögöigö ba khögu? Ada zabölö, Bapa. Na lö maliwa dangagu ba lö manga baga. Andrö wa sambua lö u'a'u'ö. Ba itarai ulau falulu fohalöŵö ba niha. Oh. Lau ba khögu, saohagölö he. Saohagölö. Hana molilikö kale-kale hao no matua. Ba wa'auri andre kawa, lö eluaha fagölö dakhö nöroda. Ya'ia hö kawa, ba ya zi marasi dödö. Lale, möi limo ndra'o awö gohalöŵö mege. Si mane göi ndra'o kawa. Ba limo göi ndra'o no awögu ba wöli göma miso. Ba lö na lala wa tola ga'atulö. Hana, haniha nöromo da'ö, yo Bonoara? Fö'ö moroi ba Lahewa. Lau ba kawa. Böi busi tötöu. Tafuli tafanunö khöda kale-kale andrö. Tafuli talo kawa. Tadöimö kawa. Ya'ugö fö'ö. Wah, wah, saya kau. Wah, saya. Aku pasti lupa boleh. He fafö! He fafö! Na si mane da'a manö lagumi, tefufuri wa'aurimi. Tekiko ndra'ugö, ba si manö wa'aurimö, ba si manö wa'aurigu andre göi. Börö gafa'aru mege. I'oroi me sanenu ba selalu ipaci-paci ero fao ndra'aga. Hana lö nirongomi? Ola tibo becagu ira gobadia. Hame gabani. Na fökhö uza fökhögu andre, ba mitatalu iza no. Ya'odo ba wekoligu.